Интерстрой туга кэлбит үһү да? Туохтара? Темно-серый. Это, блин, тоннаж турара чугаһаата дии. В принципе, бастаахха кэлэн турар диэн информация баар дии. Онно хороҕо билкэ Мин санаатахха, улахан тэрилтэ эрдэттэн дьаһанара буолуо дии. Материаллары уже букаарыйдахха бастаахха буларан хаталлара буолуо. Таас киллэрэллэр бу. Интерстрой материал туу. Киришен хастаара олорор. Ата тугун арматурата очоона хаһан барарый? Арматуратын билин перфораторы ылыахпыт уонна баазаттан ылан барыппыт. Оттон на месте как бастаан бараннар аан кэлин туттарыахтара буолаani. Хорошо. Утверждайдары гына туоҕум буоллаҕына крышатыгар кровлятын өҥө шоколад диэбиппит дии. Все принято. Бу заказтаан эрэбит. Водосток маҕан дии. Все принято. Вопросов больше нет. Давай. Chocolate. Бу малы уораҕастааҕын түһэрдэхпитинэ көстөн турбат да. Ону маны түһэрдэхпитинэ мантыкайын үөһэ буолар дии. Холобура муоста маһан көстөн туруо. Онтукайын акаарабааты көстүбэтэ буолуо да. 18 18 тиит буруһу бастакы эргиирин ыытабы. Ыытабы. Капиталкаларга эмиэ 18-таах хаалла дьарыллаайы. Онно били бетонтан Ото билин онно маннык туох этэй холорун плитам барда Төрт сантиметр буллаа дии. Холору, допустим, маннык 18-тааҕынан түһэриэн дии. Ону ийэнэ мантыкан высотаан 180 миллиметров буллаабыттар. Манна аха 10 сантиметр маннык полистирол түһэрим 8 сантиметр маны стяжкалар бу кирпича иһин биир сирэнэ халаалар дьэ. Аха көстүбэт буолар. Бу онон утепление Онно бу мантыкан эмиэ утепление Тохтоон, тохтоон, доҕоттор. Тугу-тугу кэпсэтэн эрэллэрий диэн бээҕититтэн ыйыппыт буолуохтааххыт да. Дьыала маннык ытар. Ким Кимович фундамент түһэрбит УШП. УШП фундамент диэн утепленная шведская плита буолар. Холобура бу тула түтэ барыта бетон ди. Үрдүтүнэн эмиэ бетон буолар муостабытыгар буоллаҕына. Бу манна туох ытар? Утеплениелар ыталлар из пенополистирола. Манна буоллаҕына биһиэхэ бу тиит маспыт кэлэн түһэн турар. Бу тиит маһы мааргаттан ырыталлар ити. Дим Димыч эппитинэн буоллаҕына, өскөтүн мин манна стяжка куттахпына, холобура, стяжка кута эстэхпинэ бу маһым акаарабайды көстөн туруо дии диир. Ол боппуруоһа турда. Ону Игорь Игоревич хубу курдук быһаарда. Бу манна 10 сантиметр туох түһэр? Утепление, пенополистирол түһэр, чтобы мостабыт буолаҕына биһиэнэ мостик холода буолбатын кына диэн. Утепление бу манан түстэ, уонна үрдүтүгэр бу манан бу кладочнай сеткалаан бараммыт туох кутабыт стяжка оҥоробут. Бу боппуруоһу турда те. Ону Валерий ити клиеҥҥа быһааран биэрин наада утепляйдаан биэрбиттэр. Просто туохха хайааһына на первый взгляд хайда хайда или глазами этого именно клиента угадали. Опа, Люкстау, Люкстау. Арматура аллаҕына. Это быһылаах буолар. Арматура аҕалыахтаах. Кэллэ, быһыллыбыт да арматура. Күн туттабын, кэм кэмтии туолан, олоҕо буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Күн туттабын, күн уотуттан үөрэн, ол санаан үксүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Күн туттабын, бар дьонум алгыһа, өрүү Биһи бу эбиэт буолан эрэр. Иннигинэн уолаттар билигин таһырдьа пока үлэлии сылдьаллар. Ол бириэмэ мин бу болуокпар киирэммин эбиэт буһараадьым. Бүгүн буолла эбиэппитигэр бөрбөлүүт этэ уонна макарон. Эптэ ити курдук. Бүгүн буоллаҕына бастакы звенобутун түһэрэ сылдьабыт. Ол кэрэтэ ол буоллаҕына тиитинэн барыта түһэр. Ону түһэрэ сылдьабыт. Онтон ол тииттэрбитин үүттээн бетоҥҥа ленточнай бытыгар туттаран бараммыт уже дьиэбитин истиэрэтин хаҕалаан киирэн барыахпыт. Бүгүн хас эргии тахар булар? Бүгүн бүгүн отут улахан аҥаара улахан туох буолар буолуо, устуруус буолар буолуо. Тойтаххына бу объекпытыгар үс араас маһы устуруустуубут. Ол эбэтэр буоллаҕына 18 тоон буруус, 15 тоон аҕыстаах уонна 10 тоон аҕыстаах. Инньэ гынан бүгүн улахан аҥаара устурууска барара буолуо. Тойтаххына устуруусчуппут биир эрэ. Биир киһи устуруустуур инньэ гынан барытыгар үспүйдэн наада. Онон бу билигин на данный момент биир эргиир 18 тоон аҕыстаан устуруустаата. Уонна те капиталкатын кэлин 15 тоон аҕыстаан устуруустуурдар. Онон бүгүн по максимум оттон улахан күүһү устурууска ууруохпут. Уонна оттон хассыҥаттан күүстээх үлэ буоларын курдук. Үлэ турбатын курдук маһын бэлэмнииттэр. Ааспыт рецеба диэн боростуой лук, чеснок, уонна оттон бу болгарский перец манны бу симиэстэри туттабыт. Тэйэр дьон буолар бу пыһытынан, хиргэ улааппыт оҕолор буолар бу пыһытынан туох баарынан астаран аһыы үөрэммит дьоммут оҕордохпут иттэр. Инньэ гынан аҕа дьоно буолар бу пыһытынан бэйэбит маннык астаан аһыыбыт. Элиэтэтинэн түһэрдиэ. Ардахтаммаҕа буолан ээниһэ дэскин имэрийэ түстэрбиэн Айыы тапталым аныылаах оҕото биинэһэтиэм биэрэһэтин Бу кини кытта Диманы кытта үллээбитин төһө ырааттаны? Үһүс сылбыт. Үһүс сылга барда. Быраатым а? Э, быраатым дии. Аҕалабы бииргэ төрөөбүт. Ээ дии. Оччоҕуна туох дии? Ити устурустааччы эр бэрдэ эн быраатым да? Мин племяннигим, мин балтым оҕото. Эдэр уол, 19-а. Бу сайын бастакы эргиир түһэригэр хаамай холобура били бээлэри тутта сылдьар дьоҥҥо игин сүбэҕинэн туохха хаамай болҕомто ууруохха сөбүй холобура тутууга сыһыана суох киһи игин тутан киирэн бардаҕына. Отон мас акылаат буолар буоллаата акылаатыҥ бу хаамай главное көнөтүн көрөөһүнүҥ диагоналыҥ ол кини даже бу түһээһиҥҥин кып-кыра маннык хантымыатыр курдук 5 миллиметр салаатаххына дьиэҕин таһаараргар ситиспэт куоттараҕын хайа эрэ өттүттэн намыһах буолуо хайа эрэ өттүттэн тэҥ буолуо ол иһин ити барытын идеально тэҥнээн бараҥы биирдэ дьиэҥ бастакы эргиирин хаҕалаан дьиэҕин таһаарарыҥ ордук а так буоллаҕына хайдах диэхпиний Мастыыр тэрилтэлэр эмиэ туохтаахтар? Буруйдаахтар диэххэ сөп дуу? Ото били эрбиир полотнолара халыйар хайыыр, маһыҥ идеальнай биир размер буолбат игин. Онтукаҥ эмиэ дьиэҕэр жестко оонньуур. Били дьиэҥ истиэнэҥ көнө батык таххан иһэн хиннигэс соҕус били эрбэниилээх мас түбэстэҕинэ дьиэҥ били истиэнэҥ иһдьэ киириилээх тахсыылаах буолан биэрэр. Ол иһин буолан хоро дьоннор дьиэ тас өттүн кырасыабай кынаарылар, тас өттүн көннөтүк таһаттараллар. Дьиэ ис өттүтүн отделкалыахпыт иин диэбит курдук. Ото хоро дьоно дьиэ тас өттүн отделкалыылар, обшивкалааннар ити сайдинг киин диэн билиҥҥи үйэ элбэхти. Ол иһин дьиэ ис өттүн көннөттөрөллөр. Ол иһин онно эмиэ араастардаах. А так большинство дьиэ ис өттө тэҥнэнэр хаһан баҕар. Муннукпут теплый угол диэн Вот киһи билигин барыта оннук туттара буруус диэни. Онно хас биирдиитин хайаатын даҕаны ытаһалааҥын иһин бир упсартыыгын барытын дьонтон тыы хайдаталыыгын. Тюковай пакляннан. Кытаанах гына иһимэҕин. Сымнаҕас гыннаххына дьаабы. Били иһин биир халгын оонньотор. Тугунан туохтааҕый ночооттоох буоларый? Холобура, арай мин холобура арай бэйэм дьиэ тутта сылдьабын уонна элиэ кутуругун иһин били үчүгэйдик утепляйдаабаппын. Оччоҕуна туох мөкүлээҕий? Аны кыһын халлаан тымныйдаана дьиэҥ температуратын кытары истиэнэҥ ис өттүттэн мууһуран кэлэр дьиэҥ. Ол иһин ол муннуккун тыхадьыра эбиһээтиннэйин. Элиэҕин тыхайдаабаккаан маннык көннөрү дьиэҕин били баарын тухары маннык тых ханаппаахалаабытын оруолу оонньообоппу. Онон үрүө суоҕа. Ол муннугун били элиэ кутуруккун тыхайдаабатах буоллахха онон мууһуран тахсан кэлэр. Ол иһин онно олох оччоҕуна эһиги туох бу? Уонна тоол мууһурбутуҥ маһыҥ хин биир хытыйар. Онтукуттан же муннугун эмэҕирэн барар. Бэс буоллаҕа дии, тиит ботох бу. Улахан болҕомтоотуна чоҕу. Да, мундукка биһэт бу. Биһи та бу үлэлээппит тухары пока ким даҕаны мундукку куһаан диэн жалоба киирбэтэҕэ. Так, бу эппит айыр бэттэх буолбут. Манна макарон кутуохпут. Уонна Уу Кэлэн баран. Таһырдьа үлэлиирбит тымныыга үлэлиирбит буоларбыт быһыытынан итии аһылыгы буһарынан иһирбитин сөбүлүүбүт. Отуо били ыһыктаах халлахха тымныыга тоҥ аһы иһиир куһаҕан буолааччы. Ол иһин бу маннык бэйэбит хобордоох ылынан хайаан бу курдук эбиэппитин буһарынан аһыыбыт. Оччоҕуна оттон итии ас киирдэҕинэ үлэ да таһаарыылаах буолар. Уонна оттон иһиҥ иһин ылыйар ба. Таһырдьа сылдьан үлэлиир буолан тымныы. Ону уугута Угутуохпут. Оту уута бүтүөр дылы. Оннук турааччыта суох. Мокоруон түргэнник буһар. Баарыын эппин эрдэ тууһаабытым. Билин тууһун ылан биэр. Туус эбэн биэриэхпит. Курдук тууһун. Сүбэлэтэ кэбэн биэриэххэ дуу. Уонна бу матта кутан айахпыт. Амтаннаах буоларын курдук. Бөлбөлүүппүт этэ амтаналарын курдук. Ити курдук. А так сааһын хаһый бэ? 18. 18 да. Ээ, 18 саастаах. Аа, сөп. Ойдыргына дьаан диэтэҥҥэ. Аа, дьээбэлиилээ. Аа, дьээбэлиилэр, хайыыллар. Аа, үлэҕэр тугу хаама хэбилүүгүнүй? Устуруус. Устурууһун диэ. Аа, ойдыргыта мөҕүллээн иин да? Аты мөҕөөччүлэр билдибинэ. Мөҕөллөр да. Туохха хайаатаххына, быракаастаатаххына мөҕөллөр. Ол таах мэнээх. Эй, таах мэнээх мөҕөллөр да. Киһи бары олоххо табыллыыга баҕарар, Ыспатах киһи диэн дууһаттан дьулуһар, Кистээх дьаһанаатын таһыгар таһаарбат, Кутун-сүрүн харыстыыр мээнэ-мэнээх харыйбат. Оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, Оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, Оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, Оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу. Уолаттарбытын кытта ити айаннаан иһэн аһыы олорон инник хассыҥҥы туохпутун былааннаахпыт, ол былааннаахпыт уруучуттарын да эбиэтиин киирэр. Уонна ити уолаттар тугу иһиэхтэрин баҕаралларынан астынабыт. Таким уонна хайдах туохтааҕынан ким эттээх эт аҕалар, ким макарон ылар игин диэбит курдук. Боло киһи ыһылаас баайы буолбут эбит дии. Боло киһи ыһылыйан аата бу оһохпут турбата кырата бэрт буолан буруолуур сарсыарда кэлэн манна болуоктан куотуу буола сылдьыбыта. Барыта буруо этэ. Инньэ гынан киһи хараҕа аһыйан болуокка кыайан сүгүн олорботун иһин ити чэйдэспэккэбит таххаммыт үлэлии сылдьабыт. Онтон бу бэттэх кэлэн умайан уже ылыйан буруота үттэ. Да, турбуккут дии бартын. Бэйэбит аҕалан туруорбуппут. Эрдэ дьигинэ бу манан баар этэ бу оһоҕун хайаҕаһа. Ону буолла бу болуокпутун сыһыары атын тиэргэҥҥэ гаражка сыһыары туруорбуттарын иһин били уот кыымайын таххыа диэммит бөттүнэн тэһэммит бөттүнэн таһаардыбыт турбабытын. Баанньык оһоҕо диэбиппит да? Баанньык оһоҕо. Баанньык оҥоһор оҥоһуллубут инньэ гынан үчүгэй улахан иһин буолар. Начаас сылыйар. Холобура, иһин биир үлэлии кэлэн бараммыт аан бастаан күннээҕи былааммытын туруорабыт. Ким тугу гынарын, ким тугу гыныахтааҕын былааннаһарбытыгар иһин билиһин наскаряк кэллиҥ да отуннуҥ да сылыйар оһох наада биһиэхэ холобура. Устуоп кэллибит, кофе истибит, табаахтаатыбыт уонна таххан үлэлээн киирэн барабыт, мунньахтаан барабыт. Оннук сыаллаах-соруктаах бу оһоҕу аҕалан туруорбуппут. Түргэнник ылытар уонна холобура. Оо, мин Хэргэҕэ үлэлээбитим икки аҥаар сыл курдук буолла. Бастаан оттон биһитини миигин оҕо эрдэхпиттэн аҕабын кытта соҕотоҕун улааппытым. Инньэ гынан аҕам маска сыһыарбыта бастакы уочарат. Онтон Николай Иннокентий диэн убайдаахпын. Эмиэ тутуунан дьарыгырар. Олору кытта сылдьан устуруустаан, көрөн үөрэнэн лафет маһынан тутар этибит. Онтон икки аҥаар сыллаахха сыллааҕыттан Ноттоохоп Дьулустаан диэн убайбын кытта үлэлээбиппит, хаҕалаабыппыт. Ол онно эмиэ устуруусчутунан сылдьыбытым. Онтон ити үлэлээммит күтүөппүн кытта туһунан бараммыт биригээдэ тэринэн үлэлээн хаҕалаабыппыт эргэлэргэ. Оннуттан эмиэ эрбиинэн игин уже туохпун уларыппытым, үлэлээн хаҕалаабытым. Онтон уже сыыйа-баайа элбээн киирэн барбыппыт. Табаарыстарбытын ыҥыттаан, убайдарбытын ыҥыттаан, бырааттарбытын ыҥыттаан, аһара элбээн хааламмыт икки биригээдэҕэ хайдыһан баран бу билигин бэйэм туһунан уолаттарым дьигинэ мин уолаттарым ити Мишель диэн уолум ыстаамсык дьигинэ кини ордук кини үлэлиир ити чааһыгар ону хаамай хатыыр киһим кини мин бэйэбин ол үрдүктүк сыаналаммаппын гынан баран миигин уолаттарым Ытыыгын, хаҥараҕын, иҥэрэҕин диэннэр бэйэлэрэ биригэдьииринэн анаабыттара. Иннигинэн билигин бу бэйэм биригээдэбэр биригэдьииринэн сылдьабын. Биригэдьииринэн үлэлээбитим сылтан орто. Уонна бу уолаттарбын кытта этэҥҥэ бииргэ тутуһан иккис сыл иккис кыһыммытын үлэлээн аҕалаатыбыт. Кыһыны тохтоло суох үлэлиибит, сайыннары үлэлиибит. Онон үчүгэй. Биһиги килиэппит иннин гынан кыра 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 кыһалҕалар иһин бааллар кынан баран оттон кыһалҕа диэбэккэбит инниби хоту баран иһэп тэрилтэбитин кытта бииргэ Итии халыкка итии тымныыга үчүгэй баар. Бөрбүлү да